Ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu nei foi ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso e alo maia o tala i mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua momoli se tuualalo a le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi agai i le Faigamalo tausi ina ia silasila totoa i le vaa lea o le a taunuu mai i le masina o Setema o le tausaga nei e le saogalemu mo le feafioai a le mamalu o le atunuu. O se faaopoopoga lenei o le saunoaga a le Afioga Tuilaepa. Vaa ua fuafua le tatou Malo foi lea le tumau o lo o i ai i le taimi lenei e faatatope ona aumai. Ua uma ona ou vaai i ai, ma e faapea foi le vaa na aumai muamua e tatou, na vave ona toe faafoi. E le talafeagai i le femalagaaiga i le va o Savaii ma Upolu i le soua, aemaise lava i latalata mai i i le Vainuu i Apolima. O le tuualalo i le Faigamalo, e leai se mea e ala ai ona faavavevave mai se vaa ae tutupu mai ai ni faalavelave. Aua afai e tupu i nei faalavelave ia na tupu i Toga, gofo ai vaa e oti tagata, o ai e tietie i ai? E tietie i le Malo o lo o i ai nei. Ae lelei ona tapa se insure mai kamupani insure tetele i le lalolagi faapitoa mo le silasila mamao i le saogalemu o se vaa faatoa mafai ai ona aumai. O le matou fautuaga tuualalo lena i le Palemia ina ia amanaia se tuualalo a le Vaega Faaupufai lenei i le manumanu alofa i se faalavelave e tulai mai ae feoti ai ni tagata e faimalaga i le va o Upolu ma Savaii. I le toe taliu mai ai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Tumua nei i le faaiuga o le vaiaso na se mavae atu nei, e auai atu i se tasi o sauniga na faatautaia e le Maota Maliu o Ligaliga i Malifa e faamavae atu ai le susuga i le Papalii, Tavita Panoa Moala, i lona sao e tusa ai foi ma le Vaega Faaupufai. Na saunoa manino ai ia le Fofoga o le Maota, le Susuga Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau, i le mafutaga a lea foi tamalii ma le Vaega Faaupufai. Ma o se tulaga e faagalogatā tele lona sao e tusa ai ma le lotolotoi i le mafutaga faale-Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. O se faaopoopoga lenei o lea saunoaga. O le vaitaimi tonu lava lea ua i ai foi tatou i lenei vaitaimi ma le mea ua tatou i ai, e le, e le, e le i nofo ai le finau a Papalii lea. O se tagata ese le ola finau, e le popole lava Papalii. Pe ita mai le tagata iā ia pe a, e le popole. Tautala lava Papalii i le amiotonu ma le mea sao. E o le uiga lea o upu a Iesu, ia outou saili muamua la, lana amiotonu, ia, ma le ola e faavavau. A. Ia outou saili muamua, ona faaopoopo mai lea o isi mea tele. Ia, o le uiga lea o le, o le, o le naunau o lenei tama. Ia, Papalii, tou fanau, ia loto tetele. Manuia foi outou, outou maua se tama e ese le, e ofoina lona ola mo le atunuu. Nei tausaga e fia ma nei tausaga tele sa galue ai, ofo lona ola. Taumafaiga foi o le Vaega Faaupufai, o le ala lena o le afio mai o le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai, e le galo. E le galo lo matou taumafaiga o lenei Vaega Faaupufai. Ofo lona malosi. Papalii foi ua leva ona gasegase, a o le, a o lona loto e toa. Ne i faapea ai ua faafuaseia o se isi itu. O Papalii lava ia ua silafia uma e tatou, ua leva ona gasegase, ae o le toa o lona loto, na faaumiumi e le Atua lona soifua e galue ma ofoina mo le atunuu. Ia, Papalii, ia manuia tele lau faigamalaga. Ia, muamua atu, faatalitali mai foi matou. Ia, ona o Iesu. Amene. Mai le Ofisa o Faiga Palota, ua faamanino e le Afioga i le Komesina o Faiga Palota le Afioga Tuiafelolo Toleafoa John Stanley nisi o vala e pei ona tuuina mai e le Faamasinoga Maualuga i piriota e o lo o faatulaga mai ai le avanoa e luʻiina ai e le isi sui tauva le agavaa o le isi sui tauva, aemaise foi i totonu lava ia o le lola palota o suafa ua faamauina, lea o lo o fesiligia ai e le tasi sui o lo o faamauina i luga o le lola palota le suafa o le isi sui. O le faaopoopoga lenei o se talanoaga ma le Afioga Tuiafelolo Toleafoa John Stanley. Faamasinoga Maualuga, o le talosaga foi lele e patino ai galuega a le Faamasinoga. Silafia foi o lea ua tapuni nei ia faauluina o sui tauva. Ia, o le laasaga la e soo ai i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. Ia, aua e i ai lava mea foi lele ua sue e le isi sui tauva le isi sui tauva. O galuega la na e faatino i le Faamasinoga. O le talosaga la lea na ave i le Faamasinoga ina ia faatulaga mai foi e le Faamasinoga aso e avanoa ai le Faamasinoga e iloilo ai ia mataupu ia. Aua silafia foi e le gata o na tagi le isi sui tauva i le isi sui tauva, e le agavaa. Ae faapena foi na tagi le isi tagata palota i le isi tagata palota, e le agavaa na i ai i totonu i luga o le lola o le itumalo. O vaega uma na o lo o aiaia i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. So o le agaga la o le talosaga lea na ave, sa fesiligia ai le Faamasinoga po o le a le latou taimi e faatulaga ai latou faamasinoga o mataupu ia, o le a le taimi e faatulaga ai, a o le a foi le taimi e tatau ona uma ai, ia oo atu i le taimi lea ua maea uma ni faamasinoga foi ia e fai. Aua e le mafai ona fai le tatou faiga palota, a o la e i ai ia mataupu faapena o lo o i ai faamasinoga o lo o i ai. So pei o le pei o le agaga atoa lena o le talosaga lea na ave, lea na tuuina mai ai loa le faaiuga a le faamasinoga i le aso 10 o Iulai. Lea la ua aumai ai latou taimi e avanoa ai le faamasinoga e mafai ona latou tagofia mataupu ia. Pei la ona silafia o le o le aso Faraile le vaiaso nei e tapuni ai ia tagi. E tapuni ai le faila atu o ni sue foi lea i le faamasinoga, e sue e le isi sui tauva le isi sui tauva. E faapena foi la i tagata palota. E sue e le isi tagata palota le isi tagata palota foi lele e le agavaa ona i luga o le lola. O le Aso Faraile nei la e faagata ai le tuuina atu i le faamasinoga. Ia ona faatino foi lea o galuega a le faamasinoga foi lele, lea foi e faatulaga mai ai le aso e valaau, e valaau mai ai le valaauga muamua o le mataupu, e faatulaga ai le aso e fai ai le faamasinoga. Lea foi ua aumai manino lava e le faamasinoga e tatau ona oo atu i le aso 15 o Aokuso ua maea uma ia faamasinoga ia. O lea e manino lava i le latou faatulagaga o taimi ia na tuuina mai. Ia pei o le agaga lena alii Minisita o le o le a foi o le talosaga lea na ave lona lua. I nisi o tatou tala, ua faamanino e le tina e suafa ia Saupo Atoni mai le afioaga o Fugalei le tulaga mafatiaga ua loa tausaga o fetaiai pea mo le latou aiga ona o le tulaga fesuisuia'i o le tulaga i le tala o le tau. O se tulaga e le faigofie e pei ona molimauina e le saunoaga a le tina o Saupo i taimi e mamafa ai lou aga ma souā ai ia le tulaga o le tau, le masani ona toulu ai ia timuga ma sua ai vaitafe ma avea ma tulaga e le faigofie mo le latou siosiomaga. Na maua le avanoa e fesiligia ai le tina iā Saupo e tusa ma sona finagalo pagatia lea o lo o fetaiai pea ma i latou i aso uma ma tausaga uma ona o le tulaga mafatia e afaina e fetaiai ma i latou pe a ona sua vaitafe ma mamafa timuga ma tulaga louloua o le tau e pei ona masania'i i tausaga taitasi. O se faaopoopoga lenei mai lea tina. O le mea lea mai le vavau, lea ai e auona timuga o sua. E le, e le sese le gaupu. No ka ola mai lava o ka tilotilo a loloto o timuga, ua alu i luga le vai. Ka alu mai la noʻu toe sau i i, taitala ai uka le nai tama e LTA kai oʻu alu atu alu atu o kikuʻikuʻi i ai i se mea lelei. Ua o au nei e tele ke ke fia nofo i se mea faaletonu. Tagata faigaluega ia ona o ua matua ma a ia a o nai fanau mo le savali i luga o le papala. Ia a o le a faapea la e atoa le vaiaso o kimo. Koe la loa, Ia vaku foi a ma le iloa kaukala. Magogi a, e magogi a foi a lea le le vai lea e alu atu uma ai, e vai atoa uma mai a o ma e sau agai i, alu agai i tua. Leai so ita mafaufau a a ke e le ta te le iloa po o fea e ta te alu agai i ai. Pēlā foi la e e i ni fanua foi e tuu mai e le Malo a, e a faaletonu i ua ta me'i i ai tauga ta nofo ai a toe sau o ta toe sau a fai ni meaai maumaga, mea pēnā. Ma le tatou tala mulimuli, e toatolu nisi na taofia e le Matagaluega o Leoleo i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, i se latou osofaiga na faatauteia lea i le afioaga o Alafua. Na faamaonia mai lea tulaga e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Tofa Auapaau Logotino Filipo i e tatou pokalame o tatou otootoga. Saunoa le Susuga i le Komesina, o se tasi nei o galuega o lo o faatino lava e le Matagaluega e le o mafai ona motusia e le o mafai foi ona malolo e ala i le faatino lea o latou galuega o lo o sailia ai i latou o lo o faia ia tulaga o soligatulafono e ala i le umia o fualaau faasaina aemaise foi o auupega malolosi e le mafai ona faatagaina aemaise le faatauteia lea o nisi o galuega faasolitulafono e ala i le faatauina atu lea o fualauaina o fualaau faasaina i totonu o lo tatou atunuu. O le faaiuga foi o le vaiaso na se i mavae atu nei na faamaonia mai ai le Komesina o le Matagaluega le Afioga Auapaau Logotino Filipo le taofia ai lea e le Matagaluega o Leoleo se tasi foi o alii talavou sa galue i se tasi o Matagaluega a le Malo o lo o sa tuli lona faasalaga i le uluai taimi ina ua faamaonia moliaga o le umia o fualaau faasaina aemaise o laau malosi ma pulufana e le mafai ona faatagaina. Ua toe magalo mai tua mai le falepuipui peitai ane na toe osofaia ma taofia e leoleo ina ua molimauina le Matagaluega ua faapena ona toe fo'i lea alii e toe faaauau le tulaga e pei ona molia ai muamua ma tuli ai lona faasalaga. O taumafaiga nei a le Matagaluega e le o misi lava se vaiaso ma le faatautaiga ina ia taumafai le Matagaluega e tafiesea faiga faasolitulafono o le umia lea o fualaau faasaina lea ua molimauina le tetele ai o faafitauli ma faalavelave ua tutupu aemaise o le aafia ai o fanau iti po o tupulaga talavou po o fanau aoga i tulaga o fualaau faasaina. Ua taualuga tatou pokalame o otootoga i le amataga o lenei vaiaso, tatou feiloai i le aso muamua. Soifua ma ia manuia.